Bonjour, bienvenue dans Bref de Poésie. J'ai eu le plaisir de recevoir très récemment le recueil de Laurent Poliquin, L'ivresse fragile de l'aube, aux éditions L'Harmattan. Laurent Poliquin donc, a fait paraître plus d'une douzaine de livres. Il a été pris d'auteur pour l'édition savante et finaliste du Prix du Canada. Et il a aussi reçu le prix international de poésie Léopold Sédar Senghor en 2018. Je ne connaissais pas sa poésie et je suis vraiment ravi de, je l'espère, vous faire découvrir. Donc l'ivresse fragile de l'aube, donc quelques extraits. Donc c'est un recueil qui est en deux parties. La première intitulée Mots d'eau et la seconde Vis Verborum. Il fut un temps, jadis, où la couleur de l'eau suffisait à nommer une rivière métisse. Bouffie de certitude, rougie par la colère, rayonnante, rebelle comme une lune qui s'éteint après la pluie, frémissante sous le poids de la nuit. Elle s'adosse aux ombres qui passent, cueille des silences pour mieux s'en vêtir. Elle n'apaise pas autant que le Saint-Laurent. Je n'en peux plus de cette rivière si rouge qui dissimule, alors que parler est facile, qu'un mot d'eau risque peu. Elle ne s'écrit plus sous mes doigts, même en répétant sa couleur, en se laissant comparer à la cerise, la rose, la flamme avortée. Sa matière de poème n'embrase plus ma page, ne déchire plus la peau. Elle parle sot, elle parle bête. Elle n'a plus les mots cris d'autrefois, alors que les rives sont des sources quand ruisselle le froid de l'hiver. Mais que vois-je? Serait-ce l'ivresse fragile de l'aube? L'écho de la fête de mes soucis? Toi, là-bas dans le passé, de l'autre côté du mot, nous sommes liés alors que les trompettes ont sonné, que les tombes entr'ouvertes font frémir les ombres, les poussières, mes contemporains. Les mots immobiles se pressent jusqu'à moi. Il est là, le miracle de la Renaissance. La lumière des vers fait pousser des clairons de plomb. Les anges qui m'habitent n'ont plus qu'à y souffler. Des néants, des nuits, des chaos improbables sortent en douceur sur ces pages meurtries, comme autant de bras compatissants du grand livre de l'espérance. Je te quitte. Les nuits en bandoulière, je suis devenu ce vent qui écume la mer de tes regards. Je t'emporte dans ce caillou tombant. Le miroir exalté de notre rencontre tamise, éclat par éclat, le grand rideau ensommeillé de ma tendresse. Arrachement à petite dose. Perdre pied dans ton absence. Le bruit du sang dans ma tête abandonne ses derniers cris. Le vent suit les lézardes sous mes pieds. Le temps progresse. Je sais. Il est là. Est-il vraiment un ami? La voix lugubre des ombres des chênes épouse mon visage sur mon petit lopin canadien. Ma patience s'alourdit,
Ma maison, mon enclos ronge sa pierre. Ma naissance s'éloigne. Ils appellent cela vieillir. Même ma fatigue n'a plus de souffle. Prendre la décision de s'éloigner de l'inattention, suspendre l'abîme avant qu'il ne vous encanaille. Écouter la neige inquiète se reposer du désordre. Se méfier du poème magma. Témoigner, comme le ciel, le vent. Reconquérir l'ordre dans le miroir dépouillé des mots. Et maintenant sur la seconde partie, Vis Verborum, quelques extraits. Autrefois la quiétude habitait mes habits. Ma parole, archaïque poussière, répétait des poncifs légendaires. J'allais brimballant dans des temples de deuil bien commercialisés. Mes traits dérivants traçaient des profils crevassés. Ombres éteintes, à piétiner des félicités, à pétrifier les remords du monde. Là n'est plus la première aube du cheminement. L'urgence appelle des alliages, des genèses, des lézardes dans des solitudes de roc. Et le poème prend ses aises, entre les époques fatiguées. Il trille, tel un rossignol attendant la maturation des baies. Il allégorise en le livre les phares et les prunelles de la beauté. Il va, peinant, guérir le monde oublieux, en singeant des signes superstitieux à la diversité des postérieurs, qui laisseront choir, tôt ou tard, des sortes de prières malodorantes. Voilà la tête des sentiments d'hier. Serait-ce un mauvais jour? Présage de pensées ferroviaires qui entrent. Prenez garde, l'humeur se dresse à perte d'armes. À perte d'armes, s'accélère, tangle et siffle, se heurte à la volonté. Je suis l'amoureux des poèmes. La terre est verte, car l'émotion est noire. Je subis mes entrailles, les bras en pioche, que jaillissent ce que je ne sais pas, en feuilles de Bible. Il fait bon poème de t'avoir quand les choses se corsent. Tu tiens en respect ce qui pèse. Tu déverses ton stock là où l'époque repère des questions. Mon appartenance localisée prend la fuite. L'introspection s'étale parmi les silences et les granites. Ton appel foudroyant fonde mon corps, disperse mes épousailles, traque les versants de l'ombre. Alors que mon cœur s'accorde avec des ténèbres. Me poussant à la religion, Dieu accepte de se replier dans les broussailles de mes mots. Il s'écrit par touffes d'entrejambe. Et pour conclure, adieu chaos, adieu truc à trimballer, matinée cramoisie, voix maraudeuse, vautour qui enjambe le bruit des figurants, vie de série B, négligée. Adieu belle et brève beauté, encore un été trop court. Le docteur Faust a sévi. Lucille Starr ne dit plus bonjour aux montagnes. Le petit prince attend toujours, les yeux baissés, la rose, sa rose. Alors que je m'accorde à la puissance du jour, la parade des incivilités tournaille indéfiniment.
Voilà, je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité. Donc l'ivresse fragile de l'aube aux éditions L'Harmattan. Et je vous mets bien sûr le lien pour vous diriger vers le site de l'éditeur dans le descriptif de l'émission. Je vous souhaite de passer une très très belle journée en poésie et j'espère vous retrouver très bientôt. Au revoir.